Ошо тирәне бына ул өлөк инде. Шундай үтеп, менә бер нәмә файҙаһын ятты бит, шуға беҙҙең хыял буйынса ошо тирә беҙҙең баҡса булырға тейеш. Емеш баҡсаһы, алмағас баҡсаһы, быйылғы йылдыҡылар алмағас ултыртһа, икенсе йылдыҡылар груша ултыртасаҡ, фәҡәт алма ултыртасаҡтар, груша ултырт. Ошо тирә беҙҙең только алма, груша баҡсаһы булырға тейеш була. Баҡсаның исеме беҙ һөйләшеү буйынса был хәтирәләр баҡсаһы тип аталасаҡ. Ни өсөн хәтирәләр баҡсаһы? Сөнки һәр беребеҙ ниндәй алмағас ултыртҡан, сортын менән ҡарап ултыртабыҙ бит инде. Һәм төбөнә шуның табличкалар яҙып ҡуясаҡбыҙ. Шул табличкала буласаҡ алмағастың сорты, ниндәй датала ултыртҡанығыҙ, һәм уҡыусының исем, фамилияһы, отчествосы. Һеҙ хоть 5 йылдан киләгеҙ, хоть 10 йылдан киләгеҙ, хоть 20 йылдан балаларығыҙ булып, ейәндәрегеҙ менән киләһегеҙ икән, ошо алма ошонда үҫеп ултырырға тейеш. Күпме кәрәк бер тоғ икән, алма биреп ултыра икән, алма йыйып алып ҡайтырға тейешһегеҙ. Эргәһендә матур итеп фотоға төшөрөп, ошонда үҙенә күрә бер матурлыҡ булырға тейеш. Һәм анау мына ингән яҡ беҙҙең ошо яҡта буласаҡ бит инде. Ошонда яҙып ҡуясаҡбыҙ баяғы баҡсаның исемен матур итеп, ингән еренә ҡапҡаның башында яҙыу буласаҡ. Һәм матур ғына итеп ошонда беҙҙең беседкалар буласаҡ. Үҙегеҙ классташтар йыйылып менән осрашыуға килгәндә шунда баҡсағыҙҙы ҡарап һөйләшеп ултырырға беседка һымаҡ нәмә буласаҡ. Ошо баҡсаны беҙ киләсәктә матур итеп эшләргә тейеш буласаҡ. Ошо ризаһығыҙ? Быйылғы йылда һеҙ башланығыҙ, икенсе йылда ул икенселәр башлаясаҡ. Һәм килеп һеҙ ошонда ҡарап, например, нисәләр ер үткәс килеп һөйләшеп ҡарап, ошо алмағастарҙы беҙ ултыртҡан. Ҡалай матур ултырырға тип әйтеү үҙебеҙ бәхет буласаҡ Аллаһ. Шулай бит?